Agsubsubliti kang runaan adamag. Specialized Cancer Treatment Services maidiaya kadagiti umili iti Baguio City. Baban iti katulagan ti Baguio LGU ken Philippine Oncology Center Corporation. Daytaken da dumapay a Damdamag Cordillera iti report ni Angel Kim Pengosro. Inanunsyo ti Social Security System North Luzon 1 at ti annual confirmation of pensioners para iti proof of life kat mabalinen ang ma-access iti online. Nakitinulong ti SSS iti Philippine Statistics Authority tapno usaron ti datos dagiti benepisyaryo ti SSS manipod iti National Identification System. Nupay kasta, masapol ang nairehistro dagiti benepisyaryo ti SSS iti National ID System tapno magunod dati online AKUP service. Daytoy kat paso ti panagreget ti ahensya tapno saanen ang marigatan dagiti pensyonado nang runa kadagiti natataengan ken iti gastos da iti transportasyon nang runa kadagiti saan nga agnanaed kadagiti ili wenno syudad. Tapno mapatibker ti serbisyo medikal, nagpinirma ti City Government of Baguio ti partnership iti Philippine Oncology Center Corporation tapno mangipaay iti specialized cancer treatment services kadagiti umili nga awan ti magastos dagiti pasyente. Ti cancer kat maysa kadagiti top 3 leading cause of death iti syudad ken iti pagilyan. Iti daytoy a katulagan, dagiti pasyente nga in-refer ti lokal a gobyerno ti Baguio a kwalipikado a benepisyaryo ti PhilHealth ket mabalin ang makaawat iti radiotherapy ken brachytherapy treatment babaen ti no balance billing. Panggap daytoy a programa ti panangipaay kadagiti umili ti Baguio iti dekalidad ken makabael a panangagas iti cancer. Iti Kalinga, nang ipatungpal ti DTI Kalinga ken Tabuk City Market Operations Management Office iti price monitoring kadagiti basic commodities iti baet ti panagnato ti presyo dagiti petrolyo. May basar iti monitoring agtaltalinaed ti presyo dagiti basic commodities ngem namnamaen dagiti retailer ti panakabaliw ti presyo dagiti delata a produkto ken asin manipod kadagiti supplier da. Na-monitor pa'y nga dati panaggaraw ti presyo dagiti sumagmamano a produkto kas iti cooking oil, asukar, arak, ken sigarilyo. Agtultuloy ti panangipalagip ti DTI Kalinga kadagiti agilaklako nga ipakita ken tungpalen da dagiti umno a price tags kas panang tungpal kadagiti linteg ti fair trade ken consumer protection. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.